عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьайолу хӀусамнанош дийцина, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Нагахь санна цхьаъ ваха а вахана, хӀума хууш ву бохуш волу стагана тӀе, цо цуьнга цхьа хӀума хоттахь, шайн хӀума яйна йолу хӀума мичахь ю хоттийла цо, я хир дерг мичахь, маца хир ду ала ойла хоттийла цо и цуьнга. Цуьнан ламаз АллахӀа 40 буьйсанна къобалдийр дац боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Просто хаьттина бен вац иза. Тешна а вац, и хууш вац, тешаш вац иза. Хаьттина цо, цо хӀун эр дара техьа, ради интереса хоттуш аьлла хаьттинехь, АллахӀа Ӏазза ва Джалла ламазан Ӏамал 40 дийнахь къобал йийр яц аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча АллахӀа боху: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ахьа ала боху, стигланашкахь, латтанашкахь йолу къайлаха дерг хууш ма вац, цхьа АллахӀ а бен. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا, боху АллахӀа. Шуна хаа ма ца хаьа шаьш кхана хӀун дийр ду. То есть къайлаха дерг хууш АллахӀ ву. Къайлаха дерг, гучохь дерг хууш цхьа АллахӀ бен вац. Нагахь санна цо, пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и баккъа а веш, цунна хаьа аьлла цо и хоттахь, цо дуьйцург бакъ ду аьлла цо и хоттахь, пайхамарна тӀедоьрзина долу Къуръан царна керсталла дина цо.